Non ongdung atum ke 244A ke 244A pusi hangjo cho. Kopilo arlo ke ante. Hala ta itum chini nanglang. 244A Bharat kachari aron alo. Along itum aphan jakong nang si autonomous state he. Autonomous state pote state within state pulo. State Assam a state arlo si ilitum Karbi lapen Inglong aso atum de kachari aphan itum state aso so longpo itum. Setame ladak itum kachari abang ke 80% ke jakong longpo, setame 20% abang ke itum jakong longle. State atum si nangchari la. Chief Minister ke itum dopo setame Governor ke bang state government atum si dolang. Finance ajakong itum avelang, military ajakong avelang, lapen ison abang ke electricity, current ajakong abang itum longdunde lang. Baki abang ke itum longpo. Jongsi, ako itum jongsi separate state longloklo, angdengpi kethom ateng, Indian Constitution Article 3 ateng longlo pulote separation pulo tangte alongle si chethakdakpo ke di. Ladak ke Karbi Anglong pupo, gari number plate ta itum longpo. Governor ta itum Karbi Anglong Police, Karbi Anglong Regiment pu itum chetok unpo. De, Assam Police akam avelo dak ke. Itum separate state longlo pulo tangte. Tangka ta dak Dispur nanglolelo, direct Karbi Anglong sanction po. Jo lahai ahormu abang itum pangtak-i pen itum rat aphan than thek. 244A pilo ko, autonomous state ta, autonomous state koson la pima lo lo pulote itum explain un-e la la long de. J.I. Kathar, ilitum thekser abangphu, ilitum a leaders, itum Karbi Anglong pen son kelongdun ke phurkimo ta avelang. Congress a phurkimo le itum ingchap dam ta IAS retired si ilitum aphan a leader, lapuson nangkethan nangkebom pu ke itum longlelang. Lake itum APHLC atum ining arongpik nai athema. Alangli katovar atelong along ilitum dunlo pulote ining theklong kalima kalang. Neke ining thekpik non ta confident pik. De athema alang aron thekser de. Aron thekser pen apot pini arni an tame ilitum chunponbomlo. Non for example nangpipo, ruling government atum keklem nangji asai si non APHLC atum keklem. Kalima kalang? Angdengpi hini, angdengso throksi. Nelitum labangso voter list selam nangji pu case pidamlo Guwahati High Court. Case ta haidetlo. De, tangte law ateng ke, constitution ateng ke, komatsi anghoi, mate government ateng pen jakong kipi ma hala si klem nangji mati de. Non ke alangtum klem theksedet ke isi therak meme alam atum abang ke. Ne kipu pu abang. Ruling ajakong pidet, ano pak pidet anta ok chongthan thekthe pulo tangte therak meme alam ke. Lasi